Oke brother, cukup sampai di sini dulu hunting kali ini. Terima kasih telah menonton konten-konten kami. Dan jika Anda suka dengan video-video kami, jangan lupa like, share, and subscribe. Jangan lupa pula tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami. Oke brother, salam satu laras, salam satu hobi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm ready.